एक बार मिट्टी दिखा देना इधर। वीडियो बना रहे हैं थोड़ा सा। Kardom don marli atum. Lasi pini ilitum kachethan ponji lake Delhi University along alam ke aphuthak si neli chethan ponji. Haladak kachetheng kachechokpo alam ke kali tema. Sitame haladak prekdak bang nengnek choi meme alam si hadak klanglo. Athe pi apot ma pulo tangte Delhi University Lakshmi Bai College along haladak itum lang damlo pen news along viral pik hangyang. Kopi apotlo ma pulo tangte hadak principal pen chenglok si haladak chainong ahi pensi hem arlo kivit. Lata kopilo pulo tangte cement ahem along. Cement ahem along si, cement arpong along si chainong ahi pen inghan patip si lasi kivit kepanai. Jo lapuson alam klanglo. Ate alam ke kopuson si keklanglo ma pulo tangte ilitum chethan ponlonang angton pen. Lasi alam abang ke lapu helo don marli atum. Haladak Delhi University along haladak college thepik hangyang Lakshmi Bai College pu. Labangso college along kacharli atum, alanglitum kacharli kaphang-ok pen ajok penang an focus thekthe mate kacharli kememe angthek dolo. Labangso pen ajok kaprek kaprek hang ponlo, AC lapen kaprek kaprek ason fan. Setame aphi abang ke hadak principal abang pisi chomathalo ma pulo tangte alangli chainong ahi si humdam thup si staff atum pen kadokave pen fan kipi, AC kipiji alar abang ke chainong ahi si haladak cement ahem along si kivit pangchenglo. Lake kopi aphan ma pulo tangte classroom pangsamdopji aphanlo tang don atum. Si classroom jongsi pangsamdopji pulo tangte chainong ahi le apply lap nang pusi vit lap nang ekdom chainong ahi pen le pu pa-ik thing lata. A video ta amena si video staff atum che-en si hala principal amatsi ke-share pu social media along, Twitter along, public platform along. Lapuson jo, haladak si share lo lapen penang an atum ke kangnek paklanglo, penang atum ke kalanglo, kalang chainong ahi ke lake akenang thepik pusi penang an pudunlo. Chainong ahi pen jongsi apply lo vitlo pulo tangte ilitum ingsamdop dum mepik pusi penang an pulo, lake traditional method lo pusi pu. Thik lapuson thakthak si a principal amat sitame chipulo, ne lake labangso chainong ahi kivit ke pu penang atum criticize lo, alam penang atum putotlo, labangso pen ajok alang pulo. Chainong ahi pen arpong kivit ke lake traditional method lo. Hako court pen sitame lapuson phang-ok olo pulo tangte chainong ahi si kivit vit pusi pu. Lasi chainong ahi jongsi vitlaplo pulo tangte ingsam muchotpo, student atum kacharli sitame avarsai me muchotpo pusi alangli pen pulo. Lapen ke ne chainong ahi kivit pen ke bang ahan kopine kepaharm dam mate areng ahu kepaso tho ma kapanahok pu thangnat ta ave pusi pu. Lake ne ke isi experiment pusi pu. Isi experiment chot. Kopuson si kaphang-ok arni ahit pen angtang pen kachepajokji ma labangso aphan si neli isi experiment klemlo pusi pulo, penang atum criticize pen ajok. Lasi labangso chainong ahi kivit alam theklonglok mate a classroom project theklonglok pen halapu student organization a president pen sitame alangli aning thilo lapen protest lo lapen online sitame alangli a video kache-share do. Je alangli puponlo. O lapu pulo tangte nelitum ta penap vanglo. Chainong ahi ke lake nang room along, principal room along si chivit nangji ke, classroom along kali pusi alangtum pen puponlo. Lasi nelitum aphan ke chainong ahi ahem seng padoji, nang mena ke AC air conditioner si chidu-i pu ma pusi alangtum pen sitame aning thilo. Lapen ke chelang-un nelitum penap nang office nangkelutlo, nang office sitame nelitum chainong ahi nangkevitlo pusi alanglitum pen sitame puponlo. Thik lapuson thakthak si alangtum klem ta klemlo, chainong ahi pangrum ponsi principal office sitame alangtum chainong ahi si vitpon thenglo. Lapen alanglitum pen ajok puponlo, nangli jongsi ahok experiment keklemji pute harang hem along le cheklem pon pusi pu. Nelitum student atum aphan lahai nangklem tapreri pusi alangli pen pulo. Nang hem arlo cheklem pon, nang hem along le kopi experiment ma keklemji klem non. Lapen la nelitum dak classroom along kali pusi pu, classroom along ke kopi ma nelitum aphan akenangsot, hala le nangpinon lapen halabangso knowledge le nelitum aphan agyan abidi gyan le nangthan chotnon. Chainong ahi a gyan ke lake ha nang hem le cheklem non pusi alangtum pen sitame protest pon. Lasi halapu student organization a president pen ako pupon thulo. Non ke nelitum ke office room along chainong ahi vitdam ajat etlo pusi ning thelo je principal sitame amethang office along hala kethon chok AC sitame chainong ahi dolo pu matha pen chejokpo pusi alanglitum pen sitame kipu pon do. Lapen penang an atum pen la political organization atum pen sitame opposition pen sitame ka criticize pon do. Kopisi criticize do ma pulo tangte, je BJP a government nanglutlo pu pen ke chainong ahi pen chainong aphi-ing aphan lok si kapathe pusi alanglitum pen sitame puponlo. Anuttin sitame kaprek abidi paklang thekthe, research ahin paklang thekthe sitame chainong ahi ahin ka research pulo tangte chepaklang thek lapen social media along post thek pusi alanglitum pen pulo. Alanglitum pen kipu pen pon ke lahenlo ke criticize pon penang an do je BJP a gov nanglelo pu pen ke ason ason chainong ahi pen kebonai a medicine sitame nangklanglo pusi pu. Lasi penang an atum aphan ke kapachethang sitame do, cancer keso ke chainong ahi jongsi cholo pulo tangte mepo, Lapen ke pipine diabetes pine ke chainong aphi ingyong si fresh fresh jundunlo pulotangte mepo pu kapaklang sitame do, lapen penang an ababa atum aphan sitame kapathan sitame do pusi penang atum criticize ponlo. Lasi hala neli ahin pen kipu angtung abang ke alam sitame ahok. Je lake hala itum Karbi atum alongle chethang do. Je nangli jongsi nangpok keso pulotangte nangmethang ahi angchun chevet chedon mepo pu system lo, lake alam abang ke pi apotlo ma pulotangte non ke hi si kapachotoi ronglo. Hi si chonon lalo tangte mepo pu alam si. Non ke chainong ahi cancer mepo, chainong aphi ing diabetes mepo pusi than rong. La anparta isi abang ke ako opposition amen ka-criticize pon dolang. Kopilo ma pulotangte lake corona nanglelo pu pen ke corona adhiyo ke bang kaprek kaprek European atum ke vaccine si kiri chonpro sitame Bharat along ke kopisi keklemlo ma pulotangte festival ason semardet amat anuttin sitame aphule akasu pacheot krai ma samus pen kapatheng tong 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 pusi pachehung thurong. Lasi lapuson si det aphan isi comedy joker ason semardet pusi penang an atum ke pupon sitame do, itum thekpon longji comment section along sitame. Lapen alam sitame ahok. Ilitum langdamlo abangte Bharat adet along ke koson la superstitious pu ahormu hedi, kekroidun thap dopik hangyang lake Bharat adet itum Karbi Anglong along asitame labangso alam ke do, superstitious pu ahormu. Je, nangli jongsi nangpok solo pulotangte ma kopine bihi buhi kedeng de vet chet tangho, lapuson vet chet tame det titi tangho, pok pavi ta pu alam kachethan thap dopik. Lapuson dak thaksi corona adhiyo sitame alam abang ke bang hajar atum ke kaphere. Ili ka Bharat adet along ke an an kethek kere, kecharli ke-ong atum lapen ke arleng kethe angton atum sitame Chief Minister pen chengloklo, lapen Prime Minister pen chengloklo, kadokave atum sitame pisi keklemlo ma pulotangte phule kasu methang methang kecho an van chihum si samut pensi theng pangchenglo. Superstitious kalima kalang ma. Lapu ketheng pen jongsi corona kekar lapusonte neta Covaxin si pijok plotpo, dak arnisi pangjijok plotpo. Sitame non abang kali. Ketheng, kethengdun langlanglo, penang an atum thenglo. Halaso effect pen jok medundet nangpo ke, akor aro namasi kajui nangpo. Sitame aphi la abang ke joborjosti vaccine si nangpachipichok. Jo lapuson don atum. Lahelo, lasi chethan amalo te dingpikpo, chethan amalo thihek pen neli la-an si thanpon chokpo. Kardom.